Pasian kammal i lungngaihkhop nadingin ah nungkal February 19 ni-in ah ka thugenna ah Kha Siangtho nasep cih thu kong gen a, tuni-in ah tua ka zom nuam a, thulu dang khat guan ding hi leh Kha Siangtho letsong cih gen nuam hi hang maw. Tua hi-in ah March kha Nipi Thak adingin ah Pasian kammal, Pasian thu nungta i lungngaihkhop nading Korin masa a lian 12 a neu 7 pan 11. Hehpihna tawh dingin simkhawm leng ut hang maw. Topa kammal muakin ah mate, Topa thu muakin i vekin a ding to kik dih ni. Khatvei Topa kammal simkhawm dih ni. Korin masa a lian 12 a neu 7na pan simkhawm ni maw. Kha Siangtho nasep nung sawna i gen pen khatna hi leh tuni a pen a nihna hisak ni maw. Kha Siangtho nasepna, ahih kei leh Kha Siangtho letsong ci-in ah zong kigen thei ding hi. Korin masa a lian 12 a neu 7 pan simkhawm ni, sim kipan ni. Mi khempeuh adingin phattuamna a om theih nadingin Kha Siangtho hong ompihna a nam tuamtuamin hong kilang hi. Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugensiamna hong guan hi. A dang khat tungah upna hong guan a, a dang khat tungah cina damsak theihna hong guan hi. A dang khat tungah na damdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thu hilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho hong piak siamna, ahih leh ahi lo khen theih nading siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam paunate a khiatna gen theihna a hong pia hi. Hih siamna a tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin a hong piak ahi hi. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal kipsak dih ni. Amen. Tukik nei le lungdam mahmah ei. Topa kammal i simna, Topa in ah i mimal innkuan ading, i pawlpi ading a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kha Siangtho nasep nunga i gen ban a zom hi ni-in ah, ahih kei leh hih a thulu tawh en ding hi leng Kha Siangtho hong piak siamnate i cih manin ah, ci ahih manin ah Kha Siangtho letsong ci-in ah thulu guan leng zong kingah ding hi maw. Kha Siangtho in ah eite tungah, thu um mite tungah na a sep tak ciangin bang danin na sem hiam, koi bangin na sem hiam cih genna tuamtuam tampi tak a omte sungah tua mun teng bulphuh nuam hi hang. Tua hi-in ah ute naute, Pasian hong hehpihna tawh February kha sung khempeuh Topa in hong gualzawhpih in ah, i vak i ciahnate ah accident kiaukiau khawng zong i om zel a, ahi zongin ah Topa in a mite hong kemin, mawtaw pai zong tawm lo maw, mawtaw pai khawng zong i om a accident na hangin, ahi zong Pasian in ah i guh i tangte hong kepsakin, mate, a mihingte i pumpi hong kepsakin ah, kha, ni le khate hong gualzawhpih in March kha sungah hong tunpih ahih manin tua Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hong kem Topa mah in ah March kha sung tawntungah na lungsim, na pumpi, na kha hong kepsak hen la, amah tawh hong kinaisak ta hen. A gilopa, a susia theipa, a that theipa khut panin ah Topa in note hong kem hen la, na maban ciat uah thupha hong pia kim ngiat ta hen. Sangkahte hong pilsak hen la, sum zong pai zongte Topa in hong lawhcingsak ngiat ta hen. Complain tuamtuamte, mate, a diakin sai neite, susi sai neite, an sai neite, complain tuamtuamte tawh, thusia tuamtuamte tawh Topa in kipelhsak ngiat ta hen. Halleluiah. March kha sung tawntungah Topa in hong lungdamsak, hong lungtaisak ta hen. Amen. Halleluiah. Khatvei Kha Siangtho muakin ah, Kha Siangtho ah kong muak uh hi ci dih ni. Thumvei a i khutte Topa lamah, Kha Siangtho tuni mimal innkuan i pawlpi adingin Kha Siangtho ah kong muak uh hi, thumvei ci khawm ni maw. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Tuni-in ah i muak ziahziah Kha Siangtho in ah mimal kim, innkuan kim, i pawlpi bup hong lawng hen la thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho nasep tuni-in ah mimal sungah, innkuan sungah, i pawlpi sungah a tamzaw theithei Topa in kilangsak lai ngiat ta hen. Hi-in ah nungin ah kong gen bangin ah Piancilna sungah Kha Siangtho nasep i gen a, a tomin ah lim le mel nei lo awng thawlpi pen lim le mel neih theih nading Topa in na semin bawl hi. Topa pen a bawl hoih ngiat hi. A hoih lo, etlawmna a nei lo pen etlawm thei dinga a puah a zun design namkim a nei Topa hi. Halleluiah. Tuni in ah nang design, nang i pianzia, nang i omdan a etlawm lo zenzen a om leh zong Topa'n a etlawm in ah hong puangzun hen la, hong etlawmsak, hong ngaihbangsak, hong ithuaisak ngiat ta hen. A thasangte zong etlawmsak hen la, a thaniamte zong etlawmsak ta hen. A thadimte zong, a thabialte zong, ci ni, a tua lo kammal la lo khial leng lau zel maw, tu hun pen. Thau ci vat leng pen lem lua ciang a maw. A thadim phihphiahte ahi zongin ah, a hi thikthikte ahi zongin Topa'n ei mun ciat ah hong etlawmsak ngiat ta hen. Design tuamtuam a nei, hong etlawmsak Topa hi. Tua ciangin ah, hih ci et toto in ah, nung in ah i gen a, Pasian in Israel mite a tonpihna sungah i gen to a. Tua ciangin ah, Topa Jesu in ah, note thuman lam hong lak ding, ka gen khempeuh hong phawksak kik ding, Kha Siangtho kong paisak ding hi, a cihna thu gen hi hang. Tua munah Kha Siangtho koi ah kibuah hiam i cih tak ciangin, thungetna tawh a ngak mite tungah Kha Siangtho kibuah hi. Halleluiah. Tuni in ah thungetna tawh Kha Siangtho nasep ding a ngak den, a muak den mimal, innkuan, pawlpite Topa'n hong suaksak ta hen. Zingsang sim in ah Zoom ah a hi thei teng thu i ngen a, i pawlpi tangin ah a kalsuan hi pahpah hi hang. Kigin ni sim in ah a hi thei teng pai in ah biakinn ah thu i ngen a, i pawlpi bup tang hi pahpah hi. Kha Siangtho i muak a, Topa nasepna lamdang tampi tak teci pan ding mimal ah, innkuan ah, i pawlpi sungah i mu khin a, tampi tak Topa'n hong musak lai ding ahih manin, tua Pasian phat in ah khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. March kha sungah zong Topa'n ah ama hoihna teci i pan ding, ama hoihna i gen ding Topa'n tampi tak hong musak lai ta hen. La pawl zong tuni den in chairman pa'n ah, tuni la zong tam ci-in ah, la tam semsem hen la, teci panna zong tam semsem hen. Amen. Hia, i bulletin ah bel teci pang ding pen a hun hong, teci pang ding om lopi khong pen hun phengon paisan khin ta hi hang maw. Tua ahih manin hehpihna tawh Topa'n hong hopihna, i pawlpi a dingin ah Topa kiang pan message a ngah khong na om uh leh, pawlpi secretary te tungah ahi zong, kei tungah ahi zong zasak un. Teci panna pen i pawlpi in khak ngei lo hi. I pawlpi in ah Pasian suak taktakin ah phat ding kham lo a, kihanthawn zaw hi hang, hanciam thei hi leh a hanciam nuam mawh mahmah pawlpite hi hang. Amen. Topa hoihna zong pulak ding pen tha a kipiate hi hang. Tua ahih manin ah Topa hoihna na gen ding om a leh na bukpihpih ken la, Pasian thu, Pasian la hong dinkhiatpih un. Amen. Pasian thu le la a dinkhiatpih ngam ngiat ding Topa'n hangsan hong guan ta hen. Tua hi-in ah, ute naute, Pasian Kha Siangtho a muak, Pasian Kha Siangtho a dawn mite tungah Pasian Kha Siangtho kibuah hi cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. A diakin Topa Jesu in ah nungzuite vaikhak mah bangin ah nungzuite mundang vaidang khempeuh hawm nai loin Kha Siangtho ngak in ah thu na na ngen uh hi. Tua munah Kha Siangtho kibuah hi. Tua hi-in ah kha thak sungah nekkhawm zong den ciang i ne ding a, nekkhawm i nek simin ah zong Topa'n ah i phawk den ding a hong deihsak, hong gupkhiatna, hong tatkhiatna, ken hih zahin kong it hi. Nang a dingin ken hih zah kong sepkhiatsak hi. Nang a dingin ken hih zah kong thuaksak hi. Kei a dingin nang bang na thuak hiam? Kei nong muang ngam hiam? Kha thak a tun simin a beisa kha sungah kei nong itna bangtan hiam? Tua kha thak sungah kei bangzah hong it nai ding na hiam? Kei min a dingin bangzah ciang thuak ding a, pia ding a, dong dinpih ngam ding na hiam ci-in ah Topa'n hong hopihna ahi cih tuni-in ah a thakin phawk ding hi hang. Tua i phawk zawh loh om phial leh zong Topa Kha Siangtho in ah hong phawksak hen la, ama itna sungah hong lungdamsak, hong lungtaisak kim ta hen. Ama i up i muannate hong khangsak hen la, ama a dingin ding nuam ngiat dingin, ama a dingin kuan zo ngiat dingin ah Topa'n tuni-in ah i nuntakna ciat ah ama nasepna hong kilangsak ta hen. Kha Siangtho nasepna tua i simna sungah i et tak ciangin bangteng mu thei hiam cih leh nam kua mu thei hi hang. Tua pen Kha Siangtho Topa Jesu in ah leitung hong sawl tak ciang, hong paisak tak ciangin ah ngimna nei in ah hong paisak hi. Den a i gen bang Thuciam Lui ah Topa Kha Siangtho na a sep tak ciangin ah ngimna nei mah in sem in Topa minthanna ding ama mite nuntakna sungah na lamdang bawl, na lamdang sem. Johan in ah bangci na gen hiam cih leh, Jesu in a nungzuite mitmuhna ah na lamdang lian tampi tak bawl hi. Johan a lian 20 a neu 30na. Ahi zongin tua khempeuh hih lai-ah kigelh kim lo hi. Hih lai-ah a kigelh teng pen Jesu Khrist pen Pasian Tapa ahihna na up theih nading le tua upna hangin hotkhiatna na ngah theih nading uh deihna tawh hih lai a kigelh ahi hi, ci hi. Tua hi-in ah Topa Jesu in a lamdang sepna pen Lungdamna Thubu li sungah 37 kigelh hi. Tua lo a dang tampi tak pen Topa Jesu in sem lai hi, ci hi. Tuate pen a banbanin ah zingsang sim Zoom sung i thungetna sungah i sim a, i gen a, tu-in ah 20 val zo ta hi hang. Hi-in tuate sungah Topa Jesu in ah na lamdang tampi tak bawlin, ama leitungah a pumpi tawh a om lai na lamdang a bawl hi bek lo-in ah, ama hong kamciamna bangin Kha Siangtho hong paisak tak ciangin, amah a um mite sungah, a pawlpite nuntakna sungah Kha Siangtho zangin ah na lamdang lian tampi tak bawlin, tuhunin ah zong na lamdang bawlbawl lai-in, mailamah zong tua Kha Siangtho mah in ah a mite sungah na lamdang lian tampi tak hong bawlsak lai ding hi. Halleluiah. A diakin ah kuate tungah bawl ding hiam i cih tak ciangin, upna tawh a ngak mite, upna tawh a deih mite, upna tawh a dawn mite nuntakna sungah a tam theithei sem ding hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah upna tawh Kha Siangtho a muak, upna tawh Kha Siangtho a dawn, upna tawh Kha Siangtho gah, Kha Siangtho letsong a deih ngiat mimal, innkuan, pawlpite hi dingin Topa'n a tate thupha hong pia kim ngiat ta hen. Tua i Lai Siangtho simna sungah tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ci-in ah a banban in a gen sukin, tuate sungah, tua i simna sungah a masa penpen ah bang ci hiam cih leh, ei Lai Siangtho sungah den a i simna ah, a neu 8na ah, Kha Siangtho in thuthuk pilna hong guan hi, ci. Mate, the gift of wisdom. Thuthuk pilna hong pia hi, ci. Tua ahih leh tua Kha Siangtho in tua thuthuk pilna i cih pen bang dan nam ahi tam? Wisdom. Solomon tungah a piak pilna nam maw, tuni-in ah Kha Siangtho in ah tua wisdom, thuthuk pilna pia hi, Pasian kammal in ci ahih manin, Zomi Laizom Christian Church pawlpite sungah Pasian Kha Siangtho in hong ompih takteh tua Kha Siangtho gah, tua Kha Siangtho letsong, tua thuthuk pilna, the gift of wisdom, tua pen bang dan nam ahi tam cih pen tuni-in ah Pasian Kha Siangtho mah muakin, Pasian Kha Siangtho mah dong ding hang a, tuni-in ah hong gahkhiasak in, hong palhkhiasak in ci ding hi hang. Amen. The gift of wisdom. Pilna, thuthuk pilna. Tua sungah hilhcianna tuamtuamte i et tak ciangin ah, hih thuthuk pilna cih pen administration i cih, vaihawm zia, vaipuak ziate khempeuh zong kihel hi a ci zong om maw. Tua ahih ciangin pawlpite a tuamtuam i et tak ciangin ah, i kivaipuak dan, i kivaihawm dan, ahih kei leh i sepkhiat dan, i nasepkhiat dan pen khat le khat kibang kim lo. A diakin ah pawl, hih Khristiante i et tak ciangin ah nampi thumin kikhen in ah, Roman Catholic Church tawh, mainline Protestant tawh, Pentecostal tawh nampi thumin kikhen hi. Tua hi-in ah amau mun tekah hih pen Lai Siangtho zong sim tek, hih pen Pasian deihna hi, hih danin kivaipua in, hih dan kalsuan leng Pasian deihna hi, Kha Siangtho in hong makaih hi cih zong a gen tek, a um tek, a tel tek. Tua ahih ciangin nampi thumin ah tua danin ah pawlpite om hi hang. Tuate zong pen thuthuk pilna sungah kihel hi, ci maw. Administration. Tua hi-in ah tuate khempeuh a diakin ah i kalsuan zia, i pai zia pen hih dan hileh hoih zaw ding hi, hih dan hileh pen hoih lo zaw ding hi cih muh theihna, theih theihna le tua dana practical a kalsuan pah theihna pen the gift of wisdom. Kha Siangtho hanga thuthuk pilna, thumuh theihna ci hi. Tua ciangin Paunak Lai Siangtho in ah, mihaite in a phutkhak ding thu thei napi phu teitei in thuak uh hi. Ahi zong mipilte in tua thu mu in pelh thei hi, ci. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah eite hong ompih cih tak ciangin, mimal ah zong hi thei, innkuan ah zong hi thei, i pawlpi khat i kalsuanna zong hi thei, tua kilamzia, kivaipuak zia le kalsuanna khempeuh ah thumuh theihna le thuthuk pilna pen koi pan pai hiam cih tak ciang Kha Siangtho hangin hong pai hi ci. Halleluiah. Tua pen laitan tungah kinga lo hi ci. Topan Kha Siangtho a neih a piak mite tungah tua lungpilna pia hi ci. Tua hang mah in ah leitungah laitan sang khempeuh pen tua lungpilna nei kim lo hi. Laitan nei het lo khat, mihau khat in ah laitan nei teng zang, cial, khasum pia. In tua laitan nei teng, lai pilna sang teng in ah tua laitan nei lo sum neipa a ding, a vaihawm siampa a dinga na sepsak ziahziah hi ziau mai leitung pen. Tua dan maw, tua dan tampi tak om hi. Tuate hih ci ngaihsun leng, aman Kha Siangtho nei ding hiam cia a kim le pam in i upmawh khol loh mi tampi tak na na ngaihsun leu cin, Pasian in ah thupha a piak takteh mi kim in a ngah loh midang sang tumdangna, a hun lapa nasep khel theihna khawng, a kei leh a hun lapa nasep dang khat bawh leklek theihna khawng, tua pen, tua lungpilna pen Pasian in pia hi. Kei bang ka nuntakna sungah teci ka pan ding tampi tak om in ah, Pasian hong tonpihna, a hun lap theihna. Sum zon pai zong ding hileh zong, bang hunah koite zong ding ahi zong, kei bang hileh pianthak cil a kipan Pasian na sem ding, Lai Siangtho sang kah ding, gamdang khawngah zong sang kah ding, Pasian hong tonpihna tawh ahi ciang khat tung ding cih pen Lai Siangtho sang ka kah ma pekah Pasian tua ka sungah tua ngimna, upna, tua lametna hong guan pah hi. Tua ciangah ko khan gualte lak bangah bang hiam cihleh, ka lawmte in ah 96 ah Lai Siangtho sang kipan, kah kipan pah ka hih ciang 2000 a zo in ah, 2000 kum sang ka zawh ma a sa lawmte in ah bang ci hiam cihleh, 2000 ciang leitung bei ding hi ven. Nang Lai Siangtho sang kah ta dih, sawt lo lo ding maw, kum li li ngak zo ding maw, hong ci in ah ka lawmte pen kah nuam nai lo hi. Tua in ah kei pen na kah kah in ah 2000 ciangah sang zo in pastor zong sem pah, leitung la na bei pak lo. 2000 kum ciang leitung bei ding a ci ngei kua teng i om tam maw i sungah? 2000 kum ciang leitung bei ding kici mawk ahih cianga sang kah lo bang hon khat om mawk ahi ve. In ken bel leitung a bei zongin kah veve ding cih tua Pasian in tua a hun lapa theihtheihna hong pia ciang, ko khan gual bangah pastor semte lakah kei koikoi ah a naupang pen hi den. Myanmar Council of Churches ahi zong, Bible Society te ahi zongin ah, hih Christian Conference of Asia te sungah ka kielna ah zong kei kum zah pastor dang om ngei khol lo. A lukang vivete lakah Pasian hong kielsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh kei pil in ka cihna hi kei a, Pasian in ah a hun lapin ama gam a ding ka kigin theih nading lunggulhna, upna, utna, lawpna hong guan in ah, kei khan gualte sang tai kum 4, kum 5, kum 10 bang a tai, a matai ding Pasian thupha hong pia hi. Ka lawmte pen sang ka zawh khit pastor ka sep ciang a leitung la bei lo ahih ciang ei zong kah ve ni a ci in, pastor ka sep khit thapthap ciang amau kum 1 nang kipan giaigiai ei maw. Ka cihnopna amau pen pil lo hi ka cihna hi tuan loin, Pasian in ah mi khat tungah thumuh theihna, thutheih theihna, pilna hong piak tak ciangin midang tawh a kibang lo a hun lap, nang a dinga a kituak, midang tawh zong kiteh kul lo, nang a dinga a hoih penpen, midang tawh i kiteh leh bel kiteh khial thei den maw. Tua ahih ciangah nang le Pasian kikalah Topa in hih bangin lam hong lak hi, hong makaih hi, hih ci kalsuan ding, ka innkuan uh hih ci pai ding, tua khit ciangin hih ci ding, hih ci ding cih kalsuan theihna, i pawlpi hih ci kalsuan ding, kei ci makaih ding, tu zawh kum, a beisa kum hih tanta Pasian hih ci hong tonpih, mailamah hih ci lai lehang hih sang nop ci zaw ding, hih ci leng kip ding, pawlpi khang ding cih thumuh theihnate khempeuh pen koi pan hong pai hiam cih tak ciangin ah Topa Kha Siangtho hangin ah hong pai hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho lungpilna, thuthuk theihtheihna, thumuh theihna thupha in tuni-in ah nang le kei tungah Topa in a thakin hong kicingsak ngiat ta hen. Business nangawn ah hih a kihel hi ei maw. Tuni-in ah a diakin business nasem tam i hih manin Pasian thupha tawh tua zanhal a lai khat in ah Facebook notification ang kah in ah biakinn upna kamciam Church Street ah i kikhop lai-a i thugenna tua hong suak kik e ve, Facebook ten notification hong kahsak kik in ah 19 kum a. Tua lai in ah upna kamciam i gen a, nei lopi mah in ah upna kamciam tampipi pia tek hi hang. Tua khit zawh susi sai bangzah, a nei bangzah i kibehlap tam, Pasian in sak le khang pan a hong gawm tua, hong kaihkhop, Pasian tate bangzah i pha tam ci-in ah tu-in ah thupha sim ding hi leng tam mahmah hi. Halleluiah. Tua laitakin ah hihte innkuan in bang hang hih zahzah kamciam a le a leiba zong loh zo ngei lo a kici khawng zong mihingte ngaihsutna om kha thei ding ahi ve. Haksa pipi teng kuan hih zah ciam bilbel si a ci zong om ding hi hang. Ahi zong ute naute, Topa muhna tua dan hi lo hi. Topa in ah a om lo panin ah na a omsak, omsak ding nuam a sa. Tua bang munte a lungdam i Topa eite sungah hong om ahih cianga sum lo in ah khantoh lam Topa in hong manawhsak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit i mawtawte, i inn i lote na simsin uh a, hih biakinn zong Pasian hong pia takpi hi ven. Halleluiah. Biakinn Topa in hong pia takpi hi ven, upna kamciamte khawng i lak ziahziah tak ciangin tua bang pilna, tua bang thupha pen Kha Siangtho hangin ah hong om thei bek hi. Mihingte tehna hi leh haivai tampi takte khen ah Kha Siangtho lungpilna om hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Kha Siangtho lungpilna pen a deih mite tungah Topa Kha Siangtho letsong pia hi. Mate, tun high school zote bang zong le sang bang major tel ding, koi college a kah ding, bang university a kah ding, bang na sem ding, koi sem ding, kum khat sung bang sem ding, tua khit ciang bang sem ding, i khantohna ding bang sem ding, lawmngaite zong a diakin a den chairman pan gen in ah, nungak tangvalte zong hih ci om pongpong hi lo in ah plan khat tawh kalsuan theihna khawng zong maw, zi neih pasal neih khawng zong plan khat tawh kalsuan theihna pen tua zong lungpilna hi. Tua ahih man tuate khempeuh ah lungpilna i cih tak ciangin a limit om lo, na khempeuh i nuntakna tawh a kisukha khempeuh ah, mimal vai-ah, innkuan vai-ah, sumzon paizon a sangkahnate kipanin ah biakna vai-ah, na khempeuh ah tua Kha Siangtho lungpilna pen Kha Siangtho in a deih mite tungah tua lungpilna pia hi. Tua Kha Siangtho hong tonpih ahih man tuni-in ah nang le kei hih ciang mah zong a tung hi hang. Amen. I maban ah tua Kha Siangtho lungpilna mah in ah tai tampi hong tung zosak hen la hong makaih ngiat ta hen. Khatna ah tua thu mu hi hang. A nihna ah Manglai Siangthote i et tak ciangin ah, the gift of prophecy khawng zong kici in ah, thugen siamna maw, thugen siamna. Thugen siamna i cih tak ciangin ah leitungah Pasian thugen ahi lo zong thugen siam tampi tak om hi. YouTube le hih online khawngah zong view tampi tak, Pasian thugente sang view a hau zaw mi tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah hih Pasian kammal in thugen siamna cih ciang bang hiam cih leh Pasian kiang pana hong pai message bang hiam cih tua theihtheihna le gensawn theihna hi. Pasian kiang pana hong pai message ahi lo bel tampi tak dangnal a gen thei tampi tak om kha ding. Ahi zongin Pasian Kha Siangtho in a ompih tak ciang letsong a piak tak ciangin ah bang hiam cih leh tuni in Topa kiang pana na message ding bang hiam cih thu theihtheihna le tua pen midangte ding gensawn theihna. I pawlpi a dinga Topa hong piak message bang hiam cih theihtheihna. Hih taka innkuante a dingin, innkuan kilem phalote a dingin Pasian kammal a message bang hiam cih theihtheihna. Hih taka a daupai mahmah innkuan khat a dingin a message ding uh bang nam hiam cih theihtheihna le gentheihna. Pasian kiang pan hong pai message pen tuni-in ah nang tunga hong tawn hiam cih tua pen tawh kisai hi. Tua ahih manin Kha Siangtho in ah tua letsong a piak tak ciangin hih letsong zong pia hi ci hi. A lungkham mahmah innkuan khat om in ah tuate a dingin Pasian kammal tawh bang gen maw? Hi in ah mi pawlkhat pen a gei vuah om leng nuam ngiat hi ei. Mi pawlkhat pen a gei vuah om leng lunggimhuai ngiat om thei hi ei. Na ci uh hia? Tua hi in ah tua dante tungah na na en leu cin Pasian kammal Lai Siangtho deihtaka tawi deda in ah a sim ahi sese lo hang, tha hong pia thei, hong lawpsak thei, hong lungtaisak thei, tua bang mite pen zong letsong nam khat mah hi maw? Tua a diakin ah hih tengah thugen siamna cih tak ciangin ah prophecy, Pasian kiang pan hong pai message pen nang na gen ding bang hiam? Pasian kammal Lai Siangtho sungah Piancil pan Mangmuhna dong hih zah a om pen bang teng gen ding, bang bulphuh a gen ding cih tua gen siamna le khentheihna, tua pen a thupi mahmah hi cih hih lai-ah mu hi hang. Tua hi in ah thugen siamna, i tate khawng, hih pen pastorte bek zong hi tuan lo, innkuan sungah zong i tate bang tawh i thu khat kituak pha lo, gentehna in ah i thu khat kituak pha lo in ah sialkham kisut dan ah amau muhna om, ei muhna om kei. Tua munte ah zong bang kammal zanga i tate tawh kiho ding, i tate a ding en bang thu gen ding cih lungpilna khawng zong Pasian kiang panin ah tua letsong hong pai hi cih mu thei hi hang. Tua in Pasian Kha Siangtho ompihna, thuthuk muh theihna banah thugen siamna thupha in ah nute pate khangnote tungah Topan tua letsong hong pia ngiat ta hen. Kha Siangtho in ah na a sep tak ciangin ah thugen siamna, tua thugen siamna pia hi cih Pasian kammal in hong gen hi. A thumna upna, a thumna upna thu na na gen hi. Upna guan hi ci. Upna nangawn zong pen Pasian in, Kha Siangtho in hong piak kei leh mihingte in hanciam tawm theihna tawh ki-um zo lo hi lai hi. Tuni-a na upna tantan zong pen Pasian Kha Siangtho mah in ah tha hong guat a, Hong lawpsak, hong hatsak kei leh ki-um zo lo hi mawk hi. Mihingte pen muanlahna vive tawh, hi zo ding hiam, hi zo ding hiam, hi kenteh, hi zo kenteh, hi thei kenteh cih leitung in ah hong uzap hi den mai. Tua ciangah Kha Siangtho ompihna nang tungah hong kilat kei a, tua Kha Siangtho letsong hong kilat kei leh nang tha tawh um zo lo ding hi teh. Tua ahih manin ah upzawhna hong guanin hong um zosak in, Kha Siangtho aw kong muak hi, Kha Siangtho letsong upna, Kha Siangtho letsong ka deih hi, ci ding hi hang. Tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna. Lai Siangtho sungah gen ding hi leng tampi tak om ahih man tuate ban gen nawn kei ni. Upna i cih zong pen Kha Siangtho letsong piak kei leh ki-um zo lo hi. Tua ahih manin ah i nasepihte sungah ahi zong, ahih kei leh i innkuan sungah, i lawmte khat sungah ahi zongin ah tua upna lianpi khat hong om a leh nang na tel lohpi in ah na phengkan kuat pah kei in. Tua upna lianpi a neite, tua upna sangpi a neite nungzui leng suahtakna le Pasian nasepna lamdang kilang zaw hi. Halleluiah. Tua ahih man nupa zong pen a khat bang kha pil dan a kingaihsun zaw, a khat bang na vak khol lo a a kingaihsun kha phial zong innkuan sung khawng i om khak leh amau tungtawnin ah Pasian in ah tua upna a guat a leh hih pen Topa deihna om kha ding hi cih khentel lopi in ah kipheng zahpih lo ding hi hang maw. Amen. Cik ni a le, Noah upna tangthu zan ni a, deih nun gen mate, upna genna ah. Upna. Noah pen mihingte ngaihsut dan le tehna pan hi leh uphuai lo, zumhuai, nuihzakhuai hi. Ahi hang tua pen Pasian in um zo dinga upna guan thuak zosak hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Noah a pen suahtakna tawh kizom in ah, Noah lo a um lo a zahpihte a pen sihna tawh kizom hi cih, tuni in ah pukna tawh kizom hi cih phawk ding hi hang. Tua hi man hih upna, Kha Siangtho hanga upna a nei mite nungzui ding hi hang. Innkuan sungah zong tua upna i nute in a neih leh i nute zui ding hi hang. I pate in a neih leh zong tuate zui ding hi hang. I pawlpi sungah zong tua upna a hat zaw deuh upa i om leh zong tuate cih pen kha mit tawh et theih sawm ding hi hang. Tua bang sia i neih leh zong tua bang siate thugen pen ngaih sawm ding hi hang. Amen. Tua upna pen Kha Siangtho letsong hi ci thumna na da gen hi. Lina ah bang na da gen hiam cih leh cina dam, na lamdang bawl theihna, cina damsakna. Tuni in ah Topa damsakna, Topa nong lawngin ka dam hi, Topa thupha hong pia in ka dam hi cih teci pan ding a nei lo tam lo ding hi hang, na ci uh hia? Kei bang TB tawh zong na ngei in ah, ngetphia tawh zong nakpi takin na ngei in ah, si dektak ngei hi, a si dingah zong kikoih ngei hi, ngetphia tawh, PF, nidangah PF kicite maw. Tun bel Pasian thupha tawh tuate phawk nawn khang maw. Thokang zong phawk nawn lo, aina. Thokang zong phawk nawn lo. Ngetphia zong phawk nawn lo, PF. A khat bang hi pak a le. Malaria, PF le a khat bang hi pak a le. Kei a PF ai cia ken PF lot ngah maw, a khat pen. Hi lo, Ngamari na nam nih om hi ve aw. PF le khuak lut baihte le khuak lut lo zaw deuh a cihte khat om ve aw. Mangngilh ngei. Tuate pen Pasian hong mangngilhsak ta hi zen hi, halleluiah. Tuate khempeuh hong nawk zosak a, hong khengsak Topa hi. Natna tuate pan hong honkhia, kawngna, cithak ahi zong, luna ahi zong, Pasian tampi tak damna hong pia khin zo hi. Tua damna, tua damsak theihna, tua cina lamdang a piangsak zo, tua cina damsakna thupha pen Kha Siangtho ompihna sungah Topan kilangsak hi ci hi ve aw. Amen. Tua ciangah teci pan ding tampi tak Topan hong nei kimsak hi. Nidanga i damnate, tu mahmah zong i damnate, zing le thai zong i dam lai nadingte khempeuh pen Kha Siangtho in hong ompih ahih manin ah tua damna, na lamdang pen Kha Siangtho gah sungah, Kha Siangtho letsong ah kihel hi ci hi. Tua ciangin ah nawh paisuk ni, nawh gensuk ni in ah Kha Siangtho in ah a ompih mite tungah bang letsong pia lai hiam cih leh na lamdang bawl theihna. Den in ah Topa Jesu na lamdang sepnate gen hi hang. Tua ahi lo, sawltak Paulte khit ah ahi zongin ah, Thuciam Thak Lai Siangtho dang mun dangte ahi zongin, tua ciang pawlpi tangthu le i nuntakna tua i cih mah bangin ah na lamdang tampi tak Topan hong piangsak khin zo a, i khang tangthu tampi takin Pasian in ah i nuntakna ciat ah hong laihsak khin zo hi. Innkuan tangthu hong khel Topa hi ngiat hi. Amen. Inn vai lo vaite, i nasep i silbawlnate na na ngaihsun mah leucin, tuma kum 10 lai, tuma kum 5 lai i man kizaihnate, i kitencil laite, ahih kei leh i neu lai photo man luite khong na na en kik leucin, Pasian in bangtan hong tunpih khin zo hiam cih mu ding hi hang. Pasian nasepna lamdang tampi tak i tang khin zo a, tampi tak Topan hong tangsak lai ding hi. Amen. Kha Siangtho na omna munah tua bang na lamdang piangsak hi ci hi. Tunin Pasian tua bang na a sep ciangin deidan zong nei lo inah amah Kha Siangtho lawptakah a ngak mite tungah tua na sem hi ci. Pasian nasepna lamdang tampi tak a mukha, mit hampha a nei, a tangkha khut hampha a nei tanu tapate Topan hong hisak ngiat ta hen. A gukna ah kha khentel theihna ci hi. Discerning the Spirit, the gift of discerning spirits. Kha tampi tak om inah, thu zong tampi tak om in tua teng khempeuh sia maw, pha maw, hoih maw, hoih lo maw cia khentel theihna, thumuh theihna, thutheih theihna ci. Tua pen kinaksap mahmah, a diakin den a i cih mah banginah khat veivei ciang innkuan sungah zong i thu i la kibang lo thei. Pawlpi sungah zong i thu i la kibang lo thei. Committee khat sungah zong i thu i la kibang lo thei. Hih sumzon paizonna zong i thu i la kibang lo thei inah, tua bang thu a tam ziazua tak cianginah a bang pen a hoih pen hiam, a bang pen a kilawm pen hiam, a bang pen Pasian deihna tawh kituak pen ding hiam cih khentel theihna, kha pilna hi ngiat hi. Nupa kal khawng ah i zong inah, mate, unau kal khawng ah i zong, tua lungpilna, muh theihna, tua khentel theihna, a siapa khinkhai theihna, tua pilna pen Kha Siangtho inah letsongin pia hi ci. A nuai lamah en lai leng, a tawpna lamah ci ni, kamtuam pauna, ahih kei leh pau dang a pauna ci inah, hih pen i gen tak ciangin ah nam nih in kigen kha den maw. Amau san theih dan le amau khiat nop dan zui a kikhia inah, pau dang pau siamna. Gentehna inah Judson bang Kawlgam hong tun tak ciangin pau sin tawm a, tuni dong kum 200 val bangah Kawlte hih zahta pil hangin ah Judson i Kawl laigelh siam zah a Kawlte laigelh siam nai lo hi. Tua pen Judson inah a neu a kipan Kawl lai sin ngei lo hi. A gol khit thapthap ciangah a sin pan hi. Tua zong pilna. Minam lai nei lo Zomite i hi a, Khup Topa hong tun tak ciangin Khup Topa inah i lai ding Roman alphabet pan inah i Zo lai ding hong bawlsak inah, na lai uh hi ci gelh un. Maw, tua lai bang le a spelling gawm khawng zong Sia Thawng No inah, tua thu kizakna lai maw, tua hong bawlna sung na en leu cin, thu kizakna bang le thu kizana ci ve. A malgawm cil maw, tua dana, pau mawlte dana kigelh in, tua pen kikhangto saksak inah, minam khat lai a thei lo khat lai guan zo cih pen Kha Siangtho pilna lo a ai thei lo. Doctor thuap nih thuap thum linguistic ah a lapten zong mi adingin lai bawlsak thei kim le suai lo hi ei maw. Tua ciangin ah India en leuleu William Carey inah mi tampi tak pau nam khat bek hi lo, pau nam 10 val tak adingin ah Lai Siangtho bawlsak thei hi mawk hi. Tua pilna nam a hihte hi a cia om. Ahi hang hih Pentecostal lampian panin a neite inah hih kamtuam pau hi zong a ci om. Kei bang a nih a sang thei ing maw. Kei bang a nih a sang thei ing. I pawlpi ah kei ciah ciang zong sang thei kim dingin hong um lel ing. Tua hi inah tua pau, tuam pau siam theihna, kamtuam pau, tulai ah kamtuam pau i cihte i hih leh zong tua letsong ngah theihna. Tua ciang a nuai a gen le tua pau tuamtuamte khiat theihna, mate, a khiatna bang hiam cih theih theihna tawh tuate khempeuh Kha Siangtho letsong hi, ci-in ah i Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua hi in ute naute, Pasian Kha Siangtho nasepna ci-in ah i gen a, tuni-in ah Kha Siangtho in eite sungah na a sep tak ciangin ah hih bang letsong namte a mite tungah guan hi. Tuni-in ah March kha sung tawntung ah hih letsongte a thakin ah khatvei a tam theithei Topa Kha Siangtho letsong ka lunggulh uh hi ci ding hi hang. Amen. Nong hotkhiatna, nong tatkhiatna nong phawksak mah bangin hotkhiat a ngahsa, gupkhiat a ngahsa mite tungah na piak ding nong kamciam hih thupha Kha Siangtho letsongte, thuthuk theihna pilnate, thugen siamnate, upna gah, upnate, cina damsaknate, na lamdang piansaknate, kha khentel theihnate, pau tuamtuam pau theihnate tawh tuni-in ah na mite hong phungvuh in, hong khangtosak in, hong khangliansak in, a thakthak ka muh ngei nai lo, ka san ngei lo thuphate hong musak, hong zeksak in ci-in ah kha thak sungah, March kha sungah tua pen i ki-apna le tua pen Topa tawh, Topa kiang upna tawh i naihna hisak ding hi hang. A thu i gente i tan ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen.